Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Balik kita mga tugang sa programa, alas 8:01 na, oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Sabikan sa tuyang listeners, good morning Henry M. Pwede man po na pag-adalan niya na dalan ang kahoy na puro tulo na iyan. Ngani na, di po yung problema, pero dapat gawin mag-design mag-design ang DNR, budan LGU, kung paano masalidahan ang mga kahoy na pinutol asin itanom sa may distansyang lugar. Yes, okay. Good morning po, pakigreet po sa kuyang tugang na birthday ngunyan na nasa San Vicente. Ate Ason, happy birthday from Julia. Okay? Sige po, dapat po talaga na hilingon ang gulong yan. Tangani na makaskas ang restoration kang auto, ang biyahe kan auto in kaso kung may kalamidad. Pero dapat saro pang hilingon ayoson tabi ang mga tinampo asin ang mga gilid nin tinampo na posibleng landslide. Mas kahoy anito, mas dakol talaga ang kahoy na nakaapekto sa mga highways kung pagkatapos kang kalamidad, lalo na po pagbagyo. Salamat Henry sa mahal na Diyos, asin salamat DCGB sa coverage nindo kan typhoon. Nagianan po ang samuyang pagmati, kaya maasahan po talaga kamo. Sige po, salamaton. Happy birthday kay Maritoni Tolosa ng Banyag Darag Albay from Tess M. Okay, sige po. Henry, sa masunod po gawin, ma-interview ang FIVOX. Actually po, gusto ming interview ang FIVOX, kaya lang de kaming kontak eh. Tabi, pakigreet po, happy birthday sa pinsan kong si Irene Abion Bandola. Salamaton po from Ate Karen Puro, Legazpi. Good morning Henry, wala ka mo sa live. Wala po, maluyaw ng internet mingon yan. Di ko aram kung after kang typhoon, nagkaigwat nagkwantabi nagluya so internet. Pig-chat ko nga ni, so ang kwen mi kaya ang linya mi is DCTV. No, kauron ko kung paano anong nangyari. Tabi, taday man baga kita kidakol ng mga putol na wire. Baka may dit lang ng mga technical concerns, no. Day pa ko po day pa po sako nagisimbag. Ang ang sako yang kauron diyan sa laog. Okay, alat-alaton lang po nindo. Okay, good morning po. Good morning. Digdi, madali lang. Madali lang. Kindly greet our sister Annabel Azania, a blessed birthday to Ninang ni si Ninang Annabel. Happy birthday po Ninang. Inaanak kami kay ni sa kasal, si Annabel, Ninang Annabel Azania. Happy birthday. Nag-text ako si Ma'am May. Sige, Ma'am Annabel. Ma'am Ninang Annabel, happy birthday po. Agum ini ni Kuya Danny Azania. Ang saro sa mga sikat ming announcer digdi sa DCGB. Former Vice Governor kang Albay. Happy birthday po kay Annabel Azania from family. Yan. Napag-arog ka ning may birthday. Namimiss ko si Kwan. Namimiss ko si Mama Zeni. Diba? Tabi, Dr. Nag-black daw ang isip ko ngunya na aga. Nagbablock ang isip ko. Gari, maluya ang recall kang isip ko ngunya na aga. Si Mama Seni, yung naramdaman ko tabi dyan sa sa familia. Gari, yaon na po siya, mga tugang sa ikadawang buhay. Yan. Okay, sige po Mama Seni. Okay, maglipat na po iyo. Mahalon man kaya ang kuwan ka ito, ang monthly. Anyway, tabi,
Ate si Madam Melinda de Guzman, nalingawan ko na. Dr. Melinda de Guzman, ma'am. Kano na itapi sa imo. Piglingaw-lingawan mo nga ako, Noy. Bata ka, ko akong advisor ini sa thesis writing ko. Madam Melinda, good morning, tabi. Pasensya, madam, di ko aram, nagkuhan ang isip ko eh. Nagkaon ako ngunyang kisaro na subanwiton ba? Nagkaon ako ngunyang kibanwiton na sira. Na kusido dyan sa barangay 24. Pero, dahil pa nag-digest, dahil pa nag-epekto so, ginaon kong sira. Okay, Madam Melinda de Guzman. Dr. Melinda de Guzman. Alright, sige po. Oh, happy birthday na lang ha. Tabi Giraray. Okay, sandali. Hello? Good morning. Ano po? Ano naka-online? Oh, yun, nagayod. Ayaw na siguro. Baka nag-ayos ng signal me. Okay, okay. Sige tayo. Yun na gayon, mananggad. Ang boss, may solusyon, di ba? Sige, Migo, salamat. Magusto ko ng feedback kang radyo mo. Pwede pala ilubay kang radyo mo, tabi. Amigo. Magusto ko ng volume. Oh, ando na ko ang monitor mo dyan, sound system. Grabe ang feedback. Dakulaw na. Okay, sige. Salamat. Ang monitor niya, dakulaw nun ang karaoke. Nailing muna yan. Okay na, sandali. Tao ni May. Ano ito sa nailing kong... Ito nga pala. So, okay. Dahil ka nga magparapalata. Nag-iedad ni Nima. Nag-iedad na dagit. Alright. Araw kayo ni. Kaso hapon, pigbalo ko na kunta-kuntabi so aleko regarding sa concern dyan po sa Barangay Victory Village. Nagdidi sa kuya ay wala talaga. Dapat talaga, reporter na nagdadalagan, ano? Dahil na, mapagalon mag-upload na ngunyan, O, naka-live na palang kita sa Facebook, ngunyan tabing aga. Salamat, tabi Jerome. Live na po kami sa Facebook, nagloko kas bago sa internet connection me. Didi po sa Muya. Pero okay na ngunyan? Okay na ngunyan, tabi. Sige, salamat, naka-live na palang kita sa Facebook, ngunyan na aga, didi po mga tugang sa programa. Diyan na hapon, magkakaigwa Let ko na. Josephine Magalona, good morning. Rosemary Molyasgo at saka si Lane Asileb. Yan, good morning, tabi sa mga nakatutok. So naghapot tabi tungkol kay Upong, dahil na po maghadit. Paluwas na po si Upong. Ito pong big-clarify ko na po kasi bago niya. Sorry po, baka may napatapasan ini na listeners tangon yan. Tabi. Wala na po si Upong. Ang kangon yan, in the next 5 days, di po kita kay ano man na maraot na panahon. Mga tugang na yaon po sa tuya na lugar. Di kitang problema. Mga 5 days. Kaya, ini pong oras na ining init na magayon ang panahon. Pwede po magbalaybay sa aga, sa lingko. Whole day, pwede kitang magbalaybay, mga tugang, kansa tabi na mga tinda, mga linabahan. Okay? Ang mga kahoy sa gilid tinampo, simentohon lang sa trunk, diretso tukawan. Pareho ng akasya sa may Albay Capitol, buhay pabaga hastangon yan. Century tree. Totoo po yan. Pero ang point itong sa mga tinampo na yaon ng kahoy, adalan kimaray kung paano ang tabi na day makadagdag ki risk. Oras na iga po nin disaster. Tamagayon po sa point ni Mayor Jima na nagkaiga kong ideya kung nata dapat gibuhon iyan. Okay? Sa mga kwantabi, so sa tuya man na mga kwanta, sabi ni Manong Rick na Mendoza, happy birthday sa mga mag-agum, Mayor Tope and Ma'am Tina Flores. Yan. Okay, sige daw ta.
makipag-ugnayan daw kita kay Manong Rick ngunyan para hilingon ta kung kumusta na so pangkabuat. Sa Albay day masyadong damage pero nagparasiring baga si Governor nag-ikot duman sa Piuduran kansarong Aldao para ilingon mga tugang ang sitwasyon taan first third district coastal areas iyo po sunagulpi. Manong Rick Marinaga. Maray na aga, Manong Henry. Opo. Matapasan na ta. Nagbawi kiturog. Iyo nga ni. Ako din pa ako nakabawi. Diba? Salamat pala sa kwan. Oo. Sa rabay-sabay na pag-antabay. Ay, pirmi na. Bako lang iyang responsibilidad kang DCB kundi obligasyon migo. Iyo tabi. Obligasyon ta nagibuhon iyan para sa pareho sa endo obligasyon nindo iyan deng excuse na dahil kita pwede kan magibo. Okay, di Iyo, kumusta baga. na kita ngon yan taga lifted na gabos ang order ni Governor Noel Rosal tabi ano para sa gabos effective kaso ngunyan aldaw. Iyo po tabi, effective ganyan ang lawi return to normal. And then, padagos na, apod kani, padagos. So ibang, dahil pa siguro na aso bagas Oo. na mga sa munisipyo baka in transit na ito. Pero aarap ko kahapon na Opo. distribuer na naman sa mga munisipyo tabi. Oo. Iyo mananggad. Pero sabi tulong syudad dahil tabi na kumpleto. Dai po muna so pantig prioritize na po base kaya sa stock kang yaon sa PSWD and Opo. then base man sa kakayahan and then Oo. base man duman sa number of evacuees na i-report po sa tuya. I see. Okay. So meaning, kung nahabol lang kaswapon, expected na so gabos magbago mag-urulian migo, tabi na i-distribute sa bagas. Kundi maripak Iyo pa ka po. ito. Di ba sako-sako ito? Pirang saks ang allocation kada munisipyo? 40 po ito 40 sakos? Oo. Apo. Di kay pan pa itong iripak tabi ano? Kung ano. Although ba kung mga Opo, gabos ng and then- barangay, igwa kahit Opo. matatawanan. And then incidentally, mag-replenish naman kita. Ta isimo dahil taman alarmahon sa mga tao. May Iyo. nabuo na naman sa kwampig babantayan ta. So kaya ma-replenish kita, ma-replenish kang gabos na ini para handa na naman sa mga masunod na operation. Iyo. Saan pa hali itong bagas tabi? Ano po ito? So, talagang stuck ang provincial government na bakal dyan sa Kwan, sa NFA. And then kahapon, kahurong ko si Mayor Noel, si Governor Noel Rosal, may nakuha siyang mga bagas pang paabot from private sources. Ipapaabot naman ining ayuda man sa mga dagdag ayuda para sa mga kababayan tayo sa Albay tabi. Yes, magayon yan. So at least siguro kita dagdag na dagdag na pwedeng ikatabang. Pero itong tulong syudad tabi mano, may maabot pa o dahil na talaga. May papahabol. As of now kasi sufficient man so Senda. sa indang kwan, sa indang LGU. So kaya ang big priority ta muna itong mga kwan, itong mga nag-agrangay na kulang para ma-maximize tabi. But even then, ma-allocate po sigurado kita dyan sa mga daypa na kwan na abot tabi. Ayan, okay, good Pero ang ang sa tuyang kumusta pangkabuan na assessment tatabi sa buong Albay? Magayon so naging kooperasyon kan sa tuyang mga kababayan. Itong sa tuyang operations with local government units. Magayon so naging response naman sa tuyang pangapunan na mag-preemptively evacuate bago pa ito nangyari. Kaya pasalamat po ako sa gabos ng barangay officials, sa mga mayors and then local officials na nagkaigwang esperso na isa katuparan po so itong sa tuyang mandukan sa tuyang gobernador na mag-evacual sa oras tabi. Opo. Sa 3rd district kumusta? Dahil kita masyadong damage Dahil man masyadong sa agriculture po whatever. masyado pero may minor sa agriculture dahil nagkusog-kusog kidikit so paraos. May mga minor, may report na nga duman sa incorporated sa tuyang reports.
sa gabos pa lang po na nagkantabay ang mga reports ta yaon sa albayapsemo.com and then sa Facebook man kang Apsemo yaon po dyan ang updated reports as to evacuation and then other orders, advisories. Dyan po sila magkantabay man tabi. Ayun, good. Magayon yan. At least naman, may transparency. Updated po Iya ang po. tabi every day o every, updated po ang number? Iya po tabi, pig-update niya. May talagang tao na in charge na po dyan, Oo. dedicate na pig-separate ng tao para iyan lang ang trabaho niya tabi. Opo. O ni tabi, manong Rick, ang garo pwedeng adalan, siyempre, sa mga environmentalist ka ni Bak, dahil mauyon. Iyan baga ng mga highway, na may mga kahoy sa gilid din tinambo, Opo. nagiging dagdag siyang hazard, lalo na pag may bagyo. Iyo talaga. Oo. Kaya baga Manong Henry, Oo. kang yaon paligdi si Boss Cedric, for several years bagay, igwa kitang igwa na kitang tree pruning, naramdaman mo, Yeah. Correct. Mayo, Hunyo, Mm. and then tapos tayo na Hulyo, Oo. tree pruning months, Mm. organized iyan kang provincial government, yaon dyan ng DPWH, Oo. yaon ng ang DNR and then other agencies. Oo. So siguro may mga na left out, pakusugon tagirara itong klase ng preparedness na ito, Oo. na to include itong pag-analisar kang kahoy kung talagang dapat putulo na iniyo para totally dahil na makaulang pag-abot kang tagbagyo tabi. Iyo gayod, imbes na, ang tree pruning, okay man. Pero Opo, kung opo. adala na garo tree cutting, lalo na i-assess mo na kung yan nakahoy na yan, posibleng hazard yan. Tayo imagine, maski ba ba nagbabagyo, nagutumbang kahoy, Iyo nga ni. ano siya nangyari dyan sa may, sa may lidong? Di ba? Iyo tabi. Na may nagiging minakausanin, pinaklamar nin buhay nin tao. Baka pwede Iyo, sa adalan yan. Tolo kung magigibukan, sabi kayo pang kinisari permits from DNR. Pero kahit sa pwede sa lingon taban manong Rick tabi pag-abot sa disaster mitigation. Iyo tabi, will do tabi Manong Henry, na-link na po iyan na medyo gap sa ngunyan. Kaya pakusugon na sa parte na yan. Bako lang kahoy, pati nyog. Sa ginamatan baga, nyog so nakabalagbag. Gabos na pwedeng mag-ambalang dyan. Oo. So magkaigong raot ng panahon, mga steering kaana po. Yeah. O kaya lang, so poste kang aleko, hindi mo basta-basta mabulnot dyan, ma-relocate. Tagay po Iyan ang kantidad. saro pa sa mga dipisil. Minsan nga may tinampo na may poste pa sa tao. Sagot mo niyan. Ipagma mo naman ako. Saan ako nakaaging tinampong nakailang akong post? Adigdi. O hindi ka sa mag-agi sa may pasiring sa may bagong road baga sa gilid kang Yawa, maluwas ka sa may Patamaw yan. Okay, yeah. Iyo. May mga bagong road baga dyan. Ang poste, yaraon pa sa tao tabi. Buda ulit sa may, ini? Pasakat sa bagong abre. Yan, ikaw man So, dyan. poste na sa ikaw man po dyan. kabanga na parte kang right lane kang tinampo. Iyo, nakauron ko nga ni so ibang barangay Kulang pati captain ki sa mga reflection, ki warning. Kung dahil mo mailing masyado, makasangsangan auto mo dumaan. ibaga, binugtakan na sa nanganing kuan, binugtakan guma. Guma? Ang problema, ang guma, ituman. Ito. Tangat pinintan, kiyelo, puti. Kaulo kita pa minsan. Pero ilingan mo medyo nagiulok lang kita, pero seryoso ang bagay na. Pwede magkaunsang kita kulang aksidente. Iyo po, kaya saro pa yan sa mga nagtataramta ko sa alay ko, inda kung may nakatutok dyan sa bagay na yan. Taon na po yan ang mga reklamong yan. Iyo baga? Sabi nga ni kang mga kapitan, nagsalida na nga ang saro pang kapitan, naghali na nga ko, nagpalipas na nga ko. Ngunyan nga pagpalik ko, yaon man po sa giraray. Okay, although yan medyo kanaan, halawig na istorya yan. Pero yung mga kahoy budaan nyo gayon, gaba ka pwedeng madali-madalan ng Manong Rick? Iyo tabi, Na, Manong Henry. matibay ka mo mag-assess? Matibay ka mo kami na kung yan maging hazard o dae o masanggaan sa nga kaano dae? Di ba? Opo, yan.
kayang-kayang kan pinro kang enro, opo. Oh, maging member sila kan task force. Nga na-solve. Opo, Alright. opo. Sige, ano pa tabi? Kumusta? Okay naman kita, no? Dahil man kita masyadong, ano yan, concerns pag-abot sa danger ng buhay sa probinsya Canalbayan, no? Tapos na. May kwan lang, may saro naman na pig report na although bako ini-related na sa bagyo. Kaso ugmang alas 3 dito, may nagkarigos na naman duman sa may Sain? dam sa may Libon. Nay ko po. Kaya nagkuan na naman kita, nag-organize naman katong parehas kang ginibo sa awas. So ngunyan, ongoing po ito, pigalat pa so report kung ano ang disposition po kahit although harayo man ito sa ano, bako man epekto na kang bagyo tabi. Ay, pero delikado, tumalay mo kung halanggaw pa ang tubig, di ba? Yan Okay, nga ma. saro pa yan. Pagkarigo, dapat ganyan, pagbawal ang pagkarigo sa araw ka, ano manong rik na lugar? Iyo tabi, mala ka delikado. Minsan mailing ta, babaw sa tangod ta. Yan, Dahil aram kung ano ang nangyari naman sa itaas, takoronektado ba ang river? Iyo. Ang Bicol River, hali di isa na yan. Taas, pababa dyan sa may Kamsur. So kung arin man dyan na banda, biglang may oran naman sa itaas, biglang maglangkaw yan dyan, na day mo aram, pag una mo okay lang. Kaya mas maragay magikmat itong sa tuyang mga barangay officials na totally pagbawal na po iyan ang mga aktibidad na iyan na lalo na sa mga dam. May disenyo kang dam dyan sa Tercer Distrito, na itong garo baga may drain na hararom siya kaysa compared naman sa other parts kang dam. So minsan napapaduman sinda taday nahiling ta lantok ng tubig. Hararom mo na palan. Ihigo pong kapo kahit pagkuhan, abot kang oras, so malalamos ka mananggad. May posibilidad tabi manong rin, na kuyaw ka sa itaas ka iya na dam, halik ka, maski parang sa mo sa dam, makusog ang pressure ka ang pababata. May mahigop kitubig pala makalawas naman sa dam, di ba? Iyo tabi. Buda, mahal nas po iyan, sementado ba yan? Yeah, may lumot. Tapos nabababad sa tubig, di may lumot yan. Kung nagturotindog ka dyan, namingwit ka o kung nangano, madalinas ka dyan, may posibilidad na ma-outbalance ka dyan. Delikado tabi. Okay. O di, sige Manong Rick, salamaton na maray tabi. So, gabos na kadikamp na ang sa tuyang mga tawa, no? Kaya-start sa evacuation Iyo po centers. tabi. And then, back to preparedness naman kita sa cycle. Yeah, okay. Ibaligtas so sa tuyang kwa mag-ikmat giraray tangan ina sa pag-abot kan kung ano man, preparado na naman kita tabi. Thank you very much. Thank you. Alright. Thank you so much mga tugang Rick Mendoza, acting head kang APSEMO sa probinsya Canalbay. May pinaling sa kuyang parang ngaraka ako sa rumbang ito. Siya nagpailing sa kuya ki video. Garo si Nicole gayon. Pinalingan niya ako yung video. Ano nga niya ako? Naglista ki evacuees. Ito pala nagpapataya. Sarawayon kita. Hello? Pipi. Yeah, good morning. Good morning, tabi. Po. In relation, tabi, naman sa pig-discussing doon ni Manong Rick. Siguro ang suggestion ko, tabi, inventaryon, bako lang kung pirang kahoy ang yaon sa gilid kan tinampo. Okay. Anong klase ang mga yaon na kahoy? Oo, tama ka. Kasi, tabi, historically, mahiling mo na ang kadaklan ng mga nakakapirwisyo na kahoy pag may bagyo. O mga malumoy. Yes, tama. Ang klase po yan. Number 1 is acacia. Oo. Number 2 is mangga. Yan. So siguro, i-prioritize nila ang pag-pruning kaan o pagputol na mismo. Buda, yung man ang tama ka dyan, Ligo. Tapambira kung makahiling kinatumba na nara, unaga. Tamatagas hardwood yan eh. Ang hardwood na kahoy, maski na yung pagputulon, okay pa yan. Oo. Mababa ang risk kayan. Yeah. So it all boils down to risk assessment. Oo. Bago mag-assess kung pwede o dahil, ilingon sa klase kang kahoy, quality kang kahoy. Kasi kayo may programa manaw kayan sa rescue na ang mga softwoods, iyon inot ningi hararik na. Iyo, tama ka. Ilingon sa nangyari sa Lidong. O kasi katulad
Tabog baga itong tuminom ba? An mangga baga, dahil man yung pigatanom dyan, naturubo na lang yan. Iyo. Buda santol migo, santol. An malubago, Correct. naturubo na lang yan. Oo. So dapat siguro, inventaryo ninda, ano ang mga soft foods. Oo. Sa gilid kang tinampo. May nilipan ako yan ng santol. Ang santol tabi is makusugan santol eh. Iyo, pero paminsan minasanggian buda, di man ang pigtatanom talagang santol. Oo, dahil man tabi pigatanom yan. Pero makusugan, mas harder yan kaysa sa mangga or akasya. Resulta baga ang migo kang balantoy, ang santol. Ayun, tama ka. Itigahalo ng piso. Kaya sabi ang suggestion ko, inutin Oo. na itong mga malumuy Tama, na kahoy. tama. Siguro dahil man maupos marian di inaragayan. Correct. Tama. Itong mga hardwood, medyo i-spare tango na ito ta. Oo. Low risk tabi ito pag abot sa mapurutulan sa nga. Yes. Tama ka dyan. Okay, salamat amigo. Samaga, salamat. Very good suggestion. Sige ta, pag mag-rotinder kita ki mga meeting, yan sa mga aroga na bagay, saro yan sa ipapaabot ta. Kaya, pag ako gusto nag-ansend ng mga feedback sa tuyang programa, pigapaabotan sa mga meetings, yun man ang no, dapat i-assess ang anong klaseng kahoy yan. Tangnara talaga hardwood yan. Di mo basta-basta na maputol o masanggi yan. Pero ihilingon mangyari kung siya pwedeng may risk sa kusog mga tugang kang uran. Di ba? Buda kan paros. Sa tuya, sa kusog, minalo mo'y baga ampon kang daga, ampon kang kahoy, kun may pag-uuran. Alright, sige! There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your lover. Just let your love flow like a mountain stream, and let your love grow with the smallest of dreams, and let your love show, and you'll know what I mean. It's the season. Let your love fly. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Babalik pa ako dyan, mga tugang na hapon, sa tuyang may special program dito po sa DCGB. Thank you, goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Siya pa rin Alan Mario sa Oragon, Bicol. Susunod na, let your love flow. For the candle